Bjóðum Karl Sigfússon, betur þekktan sem Millistéttaraugan, velkominn hingað upp. Góða kvöldið. Karl Sigfússon heiti ég og 34 ára verðtryggingarfíkill. Ég byrjaði að nota verðtryggingu árið 2006 og hef ekki getað hætt síðan. Neyslan hún eykst stöðugt því dílerinn minn, hann stækkar alltaf skammtinn minn í hverju mánuði. Bara án þess að ég biðji það. Hann bara þvingar því upp á mig. Ég búinn að tapa öllu sparifénu sem ég átti vegna neyslunar. Ekkert eftir. Ég sótt meðferð á síðasta ári en mér var bara sagt að það væri ekkert að mér. Ég væri bara svona 107% fíkill og því ekkert hægt að gera ennþá. Mér var sagt ég geti komið samt aftur þegar ég væri búinn að overdósa og bara algjörlega fallið saman. Nú skil ég hvernig Bjarnar Ben leið á landsfundinu, það er bara klöppur. Nú ætla ég að taka mig saman í andlitinu. Þetta var kannski örlítið ýkturingangur, en lýsir líðan minni glettilega vel. Ég menntaður sem verkfræðingur og í dag sjálfstætt starfandi. Ég hef unnið á verkfræðistofu, fasteignafélagi og fjármálafyrirtæki, en það er samt eftir hrun, þannig að það er alltaf leið. En það sem öllu máli skiptir. Ég hamingjusamlega giftur og 2 yndisleg börn. Sem sagt, býsna venjulegur náungi, bara frekar pirraður, en samt alveg venjulegur. Sem útrás fyrir pirringin ákvað ég að skrifa greinar í blöðin. Ég gerði það af því ég svo ósáttur við hvernig við tekið á skuldavanda heimilanna. Klísja en staðreynd. Ég ósáttur við öll úrræðin sé á forsendum lánveitanda. Ég ósáttur við ekki sem verið að breyta málum með langtíma hagsmuna leiðarljósi í stað skammtíma plástra. Ég ósáttur við hversu litla athygli skuldamál heimila fá hjá ráðamönnum og þeir bara virðast ekki sjá þetta sem alvöru vandamál. Viðbrögðin við greinunum 2 sem ég skrifaði, annars vegar ég kúaður Millistéttarauðli og hins vegar vísitölu fjölskyldnar gjaldþrota sem birtist í síðustu viku, voru vægast sagt meira en eftir von á, sem segir mér að það eru gríðarlega margir í minni stöðu, því miður. Mín saga í stuttu máli einhvern veginn svona. Ég keypti framtíðarhúsnæði við hjónin fyrir fjölskylduna árið 2006 með ca. 65% skuldsetningu. Við völdum að stilla skuldsetningu í hóf og settum allt spariféð í fasteignina. 3/4 hluta lánsins voru í verðtryggðu íslensku láni til 40 ára frá Íbúðalánasjóði. Ég fór, sem sagt, svona frekar varfærna leið, svona að ég taldi. Eftir á hyggja, og það var þetta alveg bara skelfileg ákvörðun, bara svo verst að ég tekið á æfinni í miður, svona yfir 100% skuldsettur, cirka, allt sparið því horfið, fasteignin hefur lækkað þetta 10-15% og lánin hækkaði yfir 40%, þrátt fyrir greiðslur á lánunum og þessu í skýlum. Eftir á hyggja þá hefði ég verið betur settur ef ég hefði skuldsett mig meira og lagt hluta á sparifénu til hliðar. Hefði þá dottið inn í þessa frábæru 110% leið og því verið svona cirka bát svipað skuldsettur og í dag. Ég ætti líklega alveg skverað hús með flottum húsgögnum og kannski einu málverki eða 2. Og ég væri líka, sem skiptir eiginlega mestu máli, ég væri tryggur með lága óverðtryggða vexti næstum 5 árin, því að það voru skilmálarnir hjá þeim sem við vorum erlend lán og voru endurreiknuð, að þeir nutu þarna hagstæra lánakjörn næstum 5 árum með að njóta. Það er merkilegt hvað lífi getur stundum verið öfugsnúð og órangreitt. Síðustu vikur hef ég fengið svona hálfgerða bakþanga eða þannig og fór að velta fyrir mig hvort að ég hafi verið svona ekstra óheppinn eða vitlaus eða
svona vísitöluljóninn, ef við persónulega gerum hann, í svipaðri stöðu. Til að átta mig svona betur á því að þá stillti ég upp einföldu sýnidæmi fasteignakaup. Ég er nú verkfræðingur og verð að reikna aðeins, brasa aðeins með þetta. Og þau líta cirka bótt svona út. Ég stillti upp fasteignakaupum fyrir vísitöluljón sem keypti sér íbúð fyrir 20 milljónir haustið 2007. Það var nú margir sem keyptu íbúð haustið 2007 held ég. Ég gerði ráð fyrir 70% skuldsetningu frá Íbúðalánasjóði, jafngreiðsluláni til 40 ára, eins og algengasta formið þar á bæ. Viðkomandi lagði sett 6 milljónir í kaupin. Súlan til hægri, janúar 2012. Í dag, sem sagt. Eigið fé farið, lánið hækkað og íbúðin lækkað lítilega. Þannig að byrja. Stuttumáli, fasteignaverðið -7%, eigið fé horfið, jú, það er 25.000 skall eftir, það er ágætt. Lánið hefur hækkað 33%, þrátt fyrir að það hefur verið greitt að láninu cirka på 4 milljónir. Lítum á það sem leigu til að vera í húsnæðinu, við erum sanngjarn, að við samt hækkað lánið 33%. Svolítið merkilegt. Þannig að nei, ég greinilega ekki einn að vera í þessari stöðu. Því að þessi uppstilling, hún miðar við raunverulega vísitölu þróun á tímabilinu og þá forsendu að íbúðin, hún fylgi vísitölu fasteignaverðs fyrir íbúð, þar að segja þessi þróun á eignaverðinu. Og hvað hefur svo verið gert til að koma til móts við okkar fúlu stöðu? Jú, það hefur verið boðið upp á nokkur sértæk skuldaúrræði sem gera fátt annað en að skapa mismunun og furðulega stöðu eins og hún Ólöf lýsti vel á hann. 110% úrræðið, bara svona okkar á milli, einhverjum hérna inni sem dettur í huga að það væri fyrir lántaka á einhverjum tímapunkti. Ég held ekki. Þetta var einfaldlega svo uppað sem fjármálastofnanir gátu komið sér saman að væri pottþétt töpuð. Þetta ekki grínast, ég er sannfærður þetta. Þetta eru svona skammtímalausnir og aftur skammtímalausnir. Nú skulum við stíga eitt skref tilbaka og horfa á þetta í aðeins víðara samhengi. Eins og Ólöf kom inn á líka á hann, að þá staða heimilanna frekar súr. Og hvernig hún svona raunverulega? Jú, 40% fjölskyldna skulda meira en þær eiga. Það getur ekki undir nokkurum kringumstæðum verið eðlilegt. Sama hvernig við lítum á það. Það skiptir engu máli hvar nú stendur, hvaða stöðu þjónar samfélagsins. Þetta út fyrir öll norm. Þetta 60.000 fjölskyldur. Heimfærum það á það sem eru hérna inni, gefum okkur þetta sé svona þverskurður af samfélaginu. Þá slagar þetta í að vera annað hver einstaklingur í samfélaginu. Tæplega þó. En það skuggalegt. En þetta ekki búið. Sparið féð margar tapað og framtíðarsýnin vægast fókukennd. Því að fjölskyldur eyða sparið féð, séreignarsparnaði og taka lán til að ná endum saman. Og eignastaðan ennþá að versna. Lánin bólna út í hverju mánuði. Sem sagt, það mitt mat að þessi í gangi kerfisbundið hrun hjá fjölskyldum landsins. Og birtingamyndin á þessu kerfisbundna hruni, hún sést á þessu súluriti. Þetta súluritt fengið úr hinu margrómaða tímariti Tíund sem vantarlega á náttborðum allra heiðinni. Það gefið út að þetta sagt fréttabla ríkisskattstjóra, októberheftið 2011. Þetta sem þetta tekið úr grein sem ber titilinn Niðurstöður álagningar 2011, þannig að ártölur sem þið sjáið á súluritinu eru sem sagt 2002 það fyrir uppgjörsárið 2001, þetta álagningin það árið. Og það rauða súlan, hún sýnir fjölda fjölskyldna sem eru með neikvæðan eignarskattsstofn. Bara skuldarlegar eiga. Bláa súlan sýnir hið andstæða, það að segja jákvæða. Þetta í einhverjum svona balans 25.000 fjölskyldur, 20.000 sem á örugglega útskýra á þann máta að þetta eru kannski aðilar sem hafa farið í nám, jafnvel til útlanda og tekið námslán og
flutt heim og fengið lán hjá foreldrarnir fyrir fyrstu íbúðarkaupunum. Þannig að eignirnar dugðu ekki fyrir skuldunum. En síðan bara gerist eitthvað þarna árin 2006 og 7, 8 og 9 og 10. Að þarna bara spíralast upp einhver tóm vitleysa. Og það þarf ekkert sérstakt hugmyndaflug til að spá fyrir stöðuna fyrir næsta ár. Þannig ég býð svona, bæði og spenntur eftir októberheftinu 2012 fyrir 10. Það sem sagt bara öllum sem vilja sjá að það kerfisbundið hrun hjá fjölskyldum landsins. Það eru meiri háttar kerfisgallar í hagkerfinu okkar. Hagkerfinu sem líklega að sýna sitt rétta andlit akkúrat þessa dagana. Við vekja athygli á nokkrum svona kennitölum samfélagsins í dag. Það er 7,3% atvinnuleysi fyrir utan þá sem fluttu til Noregs. Það er fjárfestingin, hún í ennþá í lágmarki, hún gríðarlega lág. Það eru gjaldeyrishöft og samt 5,3% verðbólga. Og spár greiningaraðilar spáði að hún verði aðeins hærri, slá upp 6% núna við næstu tölur Hagstofunnar. Hvað það? Mér skortir hugmyndaflug til að fatta þetta. Ef við getum ekki haft stjórn á kerfinu í dag og við alveg ótrúlega stýrðar aðstæður, það þá yfir höfuð mögulegt einhvern tíma? Og þetta kannski bara birtingarmynd á kölluðu kerfi sem farið að hringsnúast sjálfa sig? Það ekkert vafamál í mínum huga að verðtryggingin, eins og hún praktíserið í dag og það lánafyrirkomulag sem fylgir, einn af stóru kerfisköllunum í samfélaginu hjá okkur. Verðtryggingin hún deyfir lántakann sem og lánveitandann fyrir raunverulegu vaxtastigi með tilheyrandi aukaverkunum síðar meir. Og þær eru þannig að lántakandinn hann mun ekki geta borgað lánið öllum líkindum og bara svona bæði og að það einhver lánveitandi hérna, þú myndi öllum líkindum ekki fá lánið tilbaka, bara svo vitir það. Það eru litla líkur á því, Verðtryggingin gerir að auki stjórntæki Seðlabankans bitlaust vaxtaákvarðanir og dregur verulegur virkni vaxtaákvarðanir sem eru teknar sem ekki byrja að virka fyrir en í óefni komið. Verðtryggingin að mínum að sliga heimilin og ef ekkert fyrir aðgert mun vandinn verða umfangsmeiri og á endanum mun hann sliga samfélagið allt. Það bara staðreynd sem við verðum að fara að viðurkenna og ekki bara þeir sem skulda, líka þeir sem eiga pening. Ef ekkert verður aðgert verður staða íslensku kjarnafjölskyldunar í samræmi við skopteikningu frá honum Halldóri sem með myndirnar í Fréttablaðinu. En ég vona svo sannarlega svo verið ekki. Takk fyrir. Við þökkum Karli fyrir hans erindi.